Ini, orang aja. Ini bini lu. Kamu anjing, berarti kamu bulldog. Enggak gitu. Ini berarti ini maksudnya menghina kita ini. Loh, penghinaan. Padahal penghinaan itu adalah aduh lebih kejam daripada pembunuhan. Wah, loh, penghinaan lebih kejam daripada tidak menghina. Iya. Banyak. Ini enggak. Ini yang nutupin siapa ini? Pasti. Ini pasti Iya. keluarga yang Iya. suka sirik itu. Loh, berat loh ini. Hei! Aspirin. Aspirin. Itu namanya. Oh. Apa aspirin? Hei, Sini lo. ini berisik aja kenapa sih? Kenapa? Ngomong mana orang tenang udah anaknya berisik yang ini yang umurnya lanjut. Berisik juga. Ini. Lu dulu sekolah enggak sih? Emang kenapa? Ini mengapa menulis ini begini kok ditaruh di sini ngadepnya ke sana? Hah. Ini maksudnya apa? Ini ada artinya, Bung. Artinya? Udah tahu. Udah tahu? Udah Udah tahu. syukur udah tahu. Perhatikanlah kata-katanya. Kenapa kamu tancapkan di sini dan menghadap ke sini? Makanya menghadap ke situ, sebelah sini mah nggak ada yang ngencing sebelah situ. Jadi rakyat situ, makhluk situ, anak situ mungkin. Tapi anakku kan bukan anjing. Kenapa ini yang harus kencing di sini anjing? Nah, Bukan anakku. ayo. Ya kalau saya tulis anak situ barangkali situ marah. Kasih ini anjing. Siapa yang ngencing di sini anjing? Berarti kalau udah dikasih tahu, masih ngencing juga berarti anak di situ anjing. Kurang ajar benar, Man. Man, kamu harus marah dong, Man. Itu kenapa dicabut? Kenapa dicabut? Wajah. Ini ini jadi cabut. Kurang ajar. Ini saya taruh di sini. Ini saya taruh, Bu. Saya kalau nggak disuruh saya kagak taruh. Kamu kok mau disuruh? Kamu itu kan punya pikiran. Dia punya pikiran maksudnya jangan sampai saya diomelin terus. Orang-orang yang ngencing saya yang diomelin. Ngomel. Yang ngomel siapa? Juragan saya. Juragan lu kan mestinya terima kasih. Kenapa terima kasih apa? Lantaran anak gua kencing di sini kebun lu tumbuh subur. Ya tapi buat kebun subur tapi baunya selebar ke kamar-kamar. Kalau dia mau nggak mau bau, hidungnya ditambel aja sama gua sendiri. Alah gua bilangin lah. Panggil, panggil, panggil. Nyonya. Nyonya. Hina sembarangan. Kebakaran. Masa ini dicabut Nyonya? Mas siapa? Ini sama makhluk ini nih. Ngapain? Ini dicabut. Ngapain nyambut Makhluk kita mana? teman gue? Nenek peot. Lu yang jelek. Bini lu tuh yang peot, yang jelek. Ngapain lu ngata-ngatain gue? Loh, bini gua jelek. Emang sama lo. Laku tegas. Ngapain itu nih? tegas kalau Cabut, ngapain lu pikir gue takut ya sama lu? Jangan. Hah? Lu laki dua, gue perempuan satu, gue nggak takut. Aku gak dipakai. Mbak, saya tahu Apa? bahwa Anda ini memang saya betul-betul tahu bahwa cakep. Tapi sayang bukan biniku. Tiru, sayang tuh, sayang tuh Kamu ngomong sama orang nggak sekolahan. Kan. Nenek peot. Ngomong mesti dibagi. Udah nyonya Ngomong dirapel begitu. Ayo terus marah. Itu maksudnya apa? Memangnya anak saya anjing kok pakai ditulis-tulis begitu? Lu bisa baca nggak? Lu Bisa. sekolah nggak? Paling nggak lu belajar dong. Sekolah gua. Nah, baca. Biar kelas 2 juga gua sekolah. Dilarang kencing di sini kecuali anjing. Nah, tahu kan? Berarti yang menganjingkan anaknya ini kan situ. Nah, kalau emang lu merasa tuh anak anjing, ya anjing akuin aja ya, Rin ya. Iya. Kalau anak itu manusia juga dia kencingnya teratur. Iya, nggak bakal. Lo kalau ngiri ya, kalau ngiri anak gua kencing di sini, mbak lu kencing juga di situ. Ya kencing di sini. Rin, dibilang kita ngiri sama anaknya dia. Anak lu sama bujang gue, kerenan bujang gue. Dua jengkol. Belum lagi gua datang. Mentang-mentang, mentang-mentang. Ini nyonya ngapain? Hah? Hah? Kate, miskin, miskin. Ada apa sih ribut-ribut? Hah? Lawan tuh. Oh, nenek broek. Lawan tuh. Apa janda? aja lu, nenek Eh, gue broek. punya laki, kapan gue jadi janda? Eh, siapa yang bilang janda? Kuping lu budak. Apa yang lu bilang? Apa yang lu Broek. Lo yang broek. Lo broek. Lu tuh. Lo broek. Gue biar lelaki juga gemuk nggak apa-apa. Eh, eh, oh. Bisa lu seneng ngatain orang. Eh, apa lo? Ngatain orang tua lo. Apa lo? Ini apaan? Ini apa-apaan? Ini, kamu, orang aja. Ini bini lu. Eh, awas. Aduh. Para penumpang. Sementara pertandingan saya hentikan. Bukan pertandingan, tolong. Pertandingan. Saya minta sebelum saya selesai bicara, jangan ada yang napas. Hansip, kapan mau bicara? Ya bagaimana gue bicara sedang ramenya. Nih, Eh, tangan gue jadi bau gara-gara mereka. Ini Enak apalagi yang terjadi? Tolong dibaca. Baca sama lu. Lu baca. Baca. Eh, baca. Ya, baca nggak lu? Tolong bacain gua. Hah? Tolong bacain. Bisik-bisik apa sih? Ah, jadi maksudnya ini begini, Pak. Bentar aja. Jadi ini apa persoalannya? Gak bisa baca. Dulu ini Hansip jadi sendiri. Gak ada yang jadikan jadi sendiri. Ini ada apa, Pak? Ada apa? Kok Ya baca yang, dulu tuh, baca dulu. yang nama Baru ngomong. tetangga kok kapan bisa akrabnya sih? Hansip. Saya capek setiap hari tugas hanya misalnya orang ribut aja. Eh, gua sih orang kaya, nggak pernah cari gara-gara. Yang cari gara-gara tuh orang miskin. Pak Hansip. Lu sombong lu, bangsa Eh, ngendus nggak lu? Ngendus nggak? Coba lu ngendus, coba lu ngendus. Ngendus nggak? Lu mau apa di sini? Tenang, tenang. Pak. Eh, urusan utang tahun depan. Lu utang Lu lagi. utang kok. Ini orang-orang Balik. terus nagih lagi. Ini nagih lagi. Utang belakangan, utang belakangan. Pak Hansip. belakangan. Ada apa sih? Ini urusannya sebenarnya sepele. Keluarga saya ini doyan jengkol. Lah keluarga sana ngiri minta jengkol. Siapa bilang mau minta jengkol? Tapi silakan jangan marahnya, gua kaget dong. Jengkolnya habis dikasih kencingnya marah. Oh, dasar bisanya ngomong aja. Yang jelas hasilnya kencing lebih hebat sini daripada situ. Tenang aja kencing gua teraturan, tahu nggak? Eh, gua kencing gedongan, tahu? Oh, jadi ribut ini persoalan kencing bau jengkol. Lu ndus nggak? Lu ndus nggak? Enggak. Nah, Kayaknya bau jengkol bau pete nih. Nah ini. Itu siapa coba yang Tadi emang gua ngomong apa? Coba lu undus sekali lagi. Tapi kalau Enakan saya mana pelajari dari segi pembicaraan bapak-bapak semua ini, bapak sebagai yang punya rumah tidak salah. Jelas gua nggak salah dong. Jelas. Iya, benar nggak salah dia ya. Juga sebagian keluarga dari Pak Dirman. Betul. Apaan? Gua ngomong apa-apa. Ini udah ngomong aja betul apaan betul. Betul gua dilancangin. Iya nggak boleh gitu. Ayo. Ini yang kencing kan anaknya Pak Dirman. Yang namanya anak kecil bisa kita maklumi. Tuh kan. Gua mau tanya, anak tanpa dari emak sama bapak apa bisa ada? Ya, enak. Ayo. Nggak diajarin tuh sama orang tuanya, tahu? Sebetulnya yang Dari salah punya ini, anak. yang tadi saya Dari bilang, lo. Pak Amir nggak salah, ini juga nggak salah. Oh, kan? Siapa yang salah? Yang salah siapa? Sini. Ini Pak, Enak aja ngomong. tolong Pak, tolong Pak. Tagih ini Pak, belum bayar 77.000 nih, gimana sih urusannya? Lu minta tolong sama yang lain aja. Makanya saya datengin Bapak kemarin kan suruh beresin supaya dibayar juga utangnya. Ini tahu sebetulnya biang keladinya dia. Kok saya Pak? Gara-gara lu dagang pete sama jengkol, jadi tetangga ini pada ribut. Coba kalau nggak dagang jengkol, iya gua ngerti jualan. Ya, pesan. Yang lain bisa, pokoknya nggak usah macam-macam. Lu ikut gua sekarang. Ini maksudnya apain ini? Pokoknya lu ikut. Gara-gara lu dagang jengkol, ini ribut setiap hari. Ngerti? Habis bener. Utangnya gimana? Utang urusan dia bukan urusan gua, ya ikut gua. Mana?